Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ашҭаҿы игылоуп зыԥсҭазаара иалҵхьоу Шьамтәыла ар аинрал-леитенант Уалид Маршьан ибаҟа. Иара аадыртижьҭеи рацәак ҵуам, аха уи лымбаӡацызт иԥшәма ԥҳәыс Џьансеҭ Казан-ԥҳа. Иахьа лара арахь дааит ашәҭшьыҵәрақәа лыман. Џьансеҭ Казан-ԥҳа бзиала баабеит ҳәа дылԥылеит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар. Анаҩс ашәҭқәа шьҭарҵеит аинрал Уалид Маршьан ибаҟа амҵан. Џьансеҭ Казан-ԥҳа Аԥсныҟа лаара иазкыз аиԥылараҿы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Дбар иҳәеит, лара ишылзыԥшыз Уалид Маршьан ибаҟа анаадыртуаз аҽны, аха Шьамтәыла аҭагылазаашьа иахҟьаны дзымааит. Абри аҩыза аиқәшәара ҳазԥшижьҭеи акрааҵуан. Агәра гангьы ҳаҟан Уалид Маршьан ихьӡала абра ҳминистр агәара иҭагылоу абаҟа анааҳартуаз Џьансеҭ лааира ҳазԥшын. Аха аҭагылазаашьа Сириа имҩаԥысуа ишәбоз еиԥшроуп, убри иахҟьаны даара атәа дзыҟамлеит. Лымацара лакәӡам, лыҷкәынгьы ааԥхьара иман абри абаҟа аартраан. Џьансеҭ Казан-ԥҳа иазгәалҭеит лыԥшәма Уалид Маршьан иԥсадгьыл еснагь хьаас ишимаз, иџьабаа шмаҷым Шьамтәыла Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аус аҟны. للجمهورية الأبخازية. Уалид еснагь гәазыҳәара дус иман Шьамтәыла аганахьала Аԥсны азхаҵара аиура. بس للأسف هو ما كان موجود، وهي اعتراف الجمهورية العربية السورية بالجمهورية الأبخازية. Џьансеҭ Казан-ԥҳа илҳәеит Уалид Маршьан ибаҟа Аԥсны аартра иазкыз ахҭыс рҩызцәа Америка, Австралиа, Бразилиа инхо зегьы аинтернет ала ишырбаз атәы, агәахәарагь шырнаҭаз. إجانا برقيات وإجانا Уалид ибаҟа Аԥсны ианаадыртуаз аинтернет ала иахәаԥшуан егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа, урҭ уи азы адырра ҳарҭон. كانوا بيعرفونا أو سمعوا بهذا Уалид Маршьан иԥшәмаԥҳәыс ҳаԥхьаҟагьы Аԥсни Шьамтәылеи реимадареи русеицуреи дшацхраауа атәы лҳәеит. Лара илҭахуп лмоҭацәа аҵарахьы ҳәа Аԥсныҟа иаалышьҭырц. Иазгәаҭатәуп Џьансеҭ Казан-ԥҳа уажәы Шьамтәылатәи аделегациа даланы Шәача дшыҟаз, ари ареспубликаҿы аҭагылазаашьа аҭышәныртәалара азҵаарақәа рылацәажәаразы. Аделегациа Дамаскҟа иԥрит, лара Аԥсныҟа дааит. Иҳәатәуп Џьансеҭ Казан-ԥҳа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы шлымоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.